Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi awwala. La hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Wala mali'akan para alim ulama, para kiai, para wasatid, para punyai, para sesepuh, penesepuh, sedaya para bapak, ibu jamaah subuh. Alhamdulillah kita sampai saat ini tasih diparingi ditulung istiqomah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk jamaah lanjut ngaji, mugi-mugi angsal barokah sehingga kita sedaya husnul khotimah, amin Allahumma amin. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wastabi'in wa tabi'in wa salamiddin wa nijimna wa diya wa sallallahu dan kitab Syekh Alim Fadil Salim Nusantara Syekh Nawail Bantani Ismail Jami wa Syekh Sayyidina Muhammad Biruhin hadrat Syekh Matrijal wa usulihim wa furu'ihim subhanahu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam summa ila baina fatin asyhadu Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina futuhal arifin waj'alna khalisatan wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala al muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bihi bi ulumi fid dharain amin. Faqad warada tafakkuru sa'atin afdalu min ibadati sittina sanatan. Faqad warada mongko teman-teman temeka apa hadis ing nyatane tafakkuru sa'atin utawi mikir sedilu iku afdalu luweh utama min ibadati sittina ketimbang ibadah swida apane sanatan taune. Minggu yang lalu kita membahas tentang ibadah niku wonten kalih, wonten ibadah zahir, ibadah sing ketok moto kaya salat ngenten niki, lan ibadah batin, ibadah sing bangsa ati sing boten ketinggal. Ibadah kali niku antara ibadah zahir sama batin niku keduanya harus sama-sama kita lakukan. Contohnya disebut di ibadah zahir contohnya salat, ibadah batin contohnya iman. Lah tiyang niku mboten cukup salat tok tapi mboten wonten imannya, atau cuma wonten imannya mboten salat nggih mboten cukup. Artine napa? Antara zahir sama batin niku harus sama-sama dilakukan. Kemudian dijelaskan bahwa dari ibadah zahir sama batin niku yang paling utama adalah ibadah batin. Karena wonten sebuah hadis Kanjeng Nabi, tafakkuru sa'atin afdalu min ibadati sittina sanatan. Terus Kanjeng Nabi mikir sediluk niku lebih utama ketimbang ibadah selama 60 tahun. Tapi mikir dus pundi, boten mikir utang, boten mikir dus pundi carane sugih, mikir dus pundi carane dihormati tiyang, boten mikir ngoten niku, tapi mikir sing wonten hubungannya kalian agamane Gusti Allah. Mikir sing wonten hubungane kali kekuatan menambah iman kita. Mikir sing wonten hubungane menambah ilmu. Kok jenengan ngaji ngenten lak mikir ngenten niki. Nah, jangan ngaji ngenten niki karena mikir, maka mikir sediluk ngenten niki lebih utama terus Kanjeng Nabi ketimbang ibadah selama 60 tahun. Tentu ibadah sini ibadah yang sunnah, boten sing wajib, ngoten. Matu niki kita bahas masalah mikir-mikir wis pundi sing lebih utama niku. Wa afdalul jami utawi paling utamane sekabehane ibadah al imanu iku
iman. Paling utamanya semua ibadah niku adalah iman. Karena kalau imannya orang niku apa istilahnya nggih? Kualitas imannya seseorang niku mempengaruhi kualitas ibadahnya. Makanya ibadahnya contohnya sahabat 2 rakaat salat sunnahnya sahabat tentu tidak akan bisa kita bandingkan, kita kejar dengan salat sunnahnya kita ribuan kali. Karena kenapa? Imannya mboten sami. Karena sahabat niku sekali sholat boten iling nopo-nopo. Contohnya Sayyidina Ali niku pernah kena panah. Kemudian beliau panah niku kalau wonten apa ujungnya niku rada wonten kayak pancing wonten. Kalau dicabut kan sakit sekali. Nah niku Sayyidina Ali niku mau dicabut, aku tak sholat dulu. Mungkin laku sholat sampean cabut. Nah ngonten niku mantun sholat tanya, nopo sampun dicabut? Sampun Sayyidina Ali. Boten keras, enggak terasa. Jadi panah dicabut saat sholat niku boten terasa. Niku sholatnya Sayyidina Ali. Kita nyamuk mau nyokot sampun gak karu-karuan krosone ngoten nggih. Karena memang kualitas iman kita boten sami kalian para sahabat atau para ulama. Jadi iman niku paling utama dari semua ibadah niku. Sedekahnya orang yang soleh tentu tidak sama nilai pahalanya dibanding sedekahnya orang yang biasa. Kenapa? Kualitas imannya tidak sama. Semakin tinggi imannya, kualitas ibadahnya tidak sama, semakin tinggi juga. Makanya ibadah niku secara zahir kelihatannya sami, tapi nilainya di sisi Allah bisa boten sami. Lan napa? Imannya boten sami. Tingkat imannya tidak sama. Makanya kita ngaji ngenten niki tujuannya nggih menambah kualitas iman kita. Kala ngendika sapa jumhurul ulama'i mayoritas para ulama anna tafakkura ing sak temene tafakkur mikir ala khamsati aujun iku tetep ing atase 5 pira-pira wajah. Nyatane imma fi ayatillahi ana kalane mikir ing dalem pira-pira kekuasaane Gusti Allah wa yulzimuhu lan natabbihu ing tafakur apa atawaju madhep ilahi maring Allah wal yaqinu lan yakin bihi kelawan Gusti Allah. Mikir niku wonten 5. Jadi mikir sing paling utama dari ibadah 60 tahun niku wonten 5 mikir. Sing pertama memikirkan tentang kekuasaannya Gusti Allah. Jenengan ten sawah lungguh-lungguh mikir, nyawang langit, lihat tumbuh-tumbuhan, lihat padi. Tapi jenengan sambil ningali niku jenengan mikir, ya Allah, padi ngenten iki kula sing nanem tapi panjenengan sing numbuhkan, jenengan sing membuah apa salahnya maringi buah dan terus sing ngoten niku. Aniku jenengan mikir ngonten niku lebih utama ketimbang jenengan sholat sunnah selama 60 tahun. Mikirkan keciptaannya Gusti Allah, kekuasaannya Gusti Allah, tapi singgare jenengan tambah mantep ten Gusti Allah, tambah yakin ten Gusti Allah bahwa sedaya ten alam niki semuanya dalam kendalinya Gusti Allah. Mikir ngonten niku longgarai niku lebih utama ketimbang sholat selama 60 tahun. Makanya jenengan dimanapun berada niku lek jenengan mikir hubungannya dengan iman dengan Gusti Allah, maka niku lebih utama ketimbang 60 tahun. Nah, mikir lihat nyamuk, dipikir nyamuk sak menten alite niku lho. Dispundi besarnya jantungnya. Dalam jantung niku wonten malih makhluk Gusti Allah. Terus ngoten niku mikir ngoten mawon boten kuat gitu mikir niki. Jadi banyak ciptaan-ciptaannya Allah, baik yang kecil maupun yang besar niku, kalau kita pikir, kita angen-angen, maka akan semakin menguatkan iman kita kepada Gusti Allah. Makanya Sayyidina Ali niku pernah dawuh ngenten, andaikan sama Gusti Allah langit niku dibuka, ditampakkan semua kekuasaannya Allah yang ada di langit niku, yang lebih dahsyat dari di bumi ini, iman saya tidak akan bertambah, katanya Sayyidina Ali. Iman saya tidak akan bertambah. Lan apa?
Karena ciptaan Allah yang ada di bumi ini sudah cukup untuk menguatkan iman saya kepada Gusti Allah. Ngoten niku. Niku Sayyidina Ali. Jadi semua pada karena kita mikir yang ada dalam diri kita niku pun kita boten kuat. Itu kalau kita pikir, kita angen-angen lah ya semua ciptaannya Allah yang begitu dahsyat niki. Nah, kalau jangan mikir-mikir terus tapi tambah gara iman, tambah yakin bahwa alam ini ada, gak mungkin ada yang mampu kalau Allah yang menciptakan. Terus ngoten tambah kuat imannya. Nah, mikir ngoten sediluk mawon niku sudah mengalahkan ibadah selama 60 tahun. Au fi nikmatillah to mikir dalam nikmati Gusti Allah wa yatawalladu lan metu anu saking mikir apa al mahabbatu demen ing Gusti Allah sing nomor kalih. Mikir nomor kali jenengan mikir tentang nikmatnya Gusti Allah. Contohnya ngenten. Gusti Allah maringi nikmat ten kita niki lan mboten arep-arep diparingi apa selain enggak mengharapkan balasan. Nah, Gusti Allah sing tidak membutuhkan makhluk konten niku maringi nikmat ten kita mulai dari menghidupkan kita, memberikan oksigen, nafas, semuanya niki, semua fasilitas yang Allah berikan kepada kita niki, kita angen-angen Gusti Allah kok cek apik maringi kita niki mboten butuh. Lek wonten tiyang seumpamanya kayak pekerja ngoten niki, pegawai ngabdi ten tiyang atau bekerja pada seseorang niku harap dibayar. Maklum loyal wonten tiyang sampean tak tanggung hidupnya 24 jam semuanya tak tanggung, makan semuanya tak kasih bayaran. Nah, terus yang niku loyal bekerja wajar karena yang mempekerjakan dapat istilahnya dapat kembalian. Nah, Gusti Allah lah mboten. Gusti Allah niku mboten butuh ten kita, tapi Allah maringi nikmat ten kita, nikmat yang segitu banyaknya niku jangan angen-angen. Lah di angen-angen ngoten niku nggare kita tambah cinta nang Gusti Allah. Nah niku lebih baik ketimbang ibadah selama 60 tahun. Makanya sampai siapa Nabi Daud niku pernah ngenten ten Gusti Allah. Gusti dus pundi carane kula bersyukur ten panjenengan. Wong kula niki nyukuri nikmat panjenengan sing wonten ten tubuh kula niku lho mboten kuat, saking kuwatae. Mboten nikmat sing lintune mawon. Nikmat sing wonten ten tubuh kita niku lho mboten kuat nyukuri. Niku terus Gusti Allah. Pengen tahu cara syukurnya? Katanya Gusti Allah, awakmu cukup ngerti sapa sing ngekei awakmu iku. Terus saya Gusti Allah ngoten. Kamu cukup ngerti siapa yang beri nikmat, maka sudah dianggap cukup syukurnya. Artinya nopo? Kita niki jangan sampai ngerasa wonten nikmat sing kita nikmati mboten ngerasa lek Gusti Allah sing maringi. Kaya merasa karena kerja kerasnya, pinter karena merasa belajarnya. Nopo mawon niku dikarenakan dirinya. Lek melupakan Gusti Allah sing maringi, nah niku pun wassalam. Nah, jadi jangan sampai nopo sing kita nikmati niki kita anggap kita lupa bahwa niku Gusti Allah sing marina. Kita lek angen-angen ngonten niku, angen-angen nikmati Gusti Allah separing ngeten kita niki insyaallah kita semakin cinta nang Gusti Allah. Ngoten nggih. Nah mikir nikmat ngonten niku, tapi kadang kita niku jarang kadang mikir-mikir ngoten niku. Au fi wa'dillah to mikir ing dalem janjine Gusti Allah. Wa tawalladu lan metu anhu saking mikir apa aragbatu demen ing Gusti Allah. Sing nomor 3 mikir tentang janjinya Gusti Allah. Lek salat janjine Gusti Allah ngenten, lek zakat janjine ngenten, lek ibadah tahajud janjine ngenten. Niku angen-angen dengan angen-angen janjine Gusti Allah semua niku kita semakin senang ibadah ten Gusti Allah. Niku juga nggarai lebih utama ketimbang ibadah selama 60 tahun. Jadi kita penting ngerti janjinya Gusti Allah. Tahajud niku nopo janjine, duha niku nopo, niku nggarai seneng nang Gusti Allah. Au fi wa'idillah tawa mikirin dalam ancamane Gusti Allah. Wa tawalladu lan metu anhu saking mikir ar-rahbatu apa wedi ing Gusti Allah atau mikir tentang ancamannya Gusti Allah.
ancamannya orang zina niku nopo, ancamannya orang mencuri niku nopo, atau ancamannya durhaka pada orang tua niku nopo. Semua ancaman-ancaman Allah tentang maksiat niku kita angen-angen, dan dari angen-angen niku ada rasa takut untuk melanggar larangannya Gusti Allah, takut untuk melanggar perintahnya Allah. Diangen-angen tapi terus dilakukan. Nah, terus ada rasa takut dan ati nang Gusti Allah niku nggih lebih lebih baik ketimbang ibadah selama 60 tahun. Sing terakhir, au fi taqsirin nafsi, atau mikir yang dalam pepikone ati awak anit taati saking taat, wa tawalladu lan metu anu saking mikir al hayau apa isin. Al hayau tu wajat lafat al hayau bil fatih iku diwaca fathah opo hae wal madu lan diwaca mat opo yae wa huwa tawil haya al inkibadu iku mengkerti ati wal intiza wal inziwa'u lan utawi lan mengkerti ati sama. Sing terakhir, mikir tentang bagaimana kita niki le ibadah tasik kurang sempurna. Kita dalam melaksanakan taat nang Gusti Allah niki tasik kathah kekirangan. Kadang salat nggih bener salat tapi atine ngalor ngidul, nggih mikir cucian, nggih mikir utang, nggih mikir sembarang salat. Iling-ilingi sampun salam. Loh wis mari salate. Pikirane tutup bundi-bundi tapi awake salat. Nah, itu menunjukkan kita niki lek sol atau ibadah kadang boten sempur. Nah, kita dipikir ngonten niku. Lah terus mikir ngonten niku kita sempurnakan dengan ibadah sunnah. Artinya nopo? Kita niki jangan pernah merasa cukup dengan ibadah kita nang Gusti Allah. Sehingga dengan tidak merasa cukup niku ada rasa malu Gusti Allah. Malu nuntut masuk surga. Malu nuntut minta balasan. Karena kenapa? Karena kita tadi merasa ibadah kita niki kadang masih banyak kelalaian. Salat 5 waktunya nggih kari-kari maghrib, parek isya. Asarnya aja nggih maghrib kayak salat. Sedaya ngoten subuhnya pun jam 6 matahari udah terbit, subuh bareng duha salate pun ngonten niku. Lah ngonten kok jaluk swarga ten Gusti Allah. Ngonten niku kita harus izin nang Gusti Allah. Nah, tiap saat kita mikir ya Allah, kula salat ngenten niki nggih tasik kathah kekirangan. Tapi mikir-mikir ngonten niku jangan sampai menghilangkan rasa syukur nang Gusti Allah. Jangan sampai itu tetap wonten batasannya. Nanti jenengan mikir boten sempurna terus boten syukur, tetap syukur. Alhamdulillah Gusti jangan paringi nikmat kula saged salat jamaah, tapi ditambahi nanti dengan salat sunnahnya. Jadi merasa taatnya kita niki masih belum sempurna, dibuktikan dengan menyempurnakan menambah ibadah-ibadah sunnah yang lain. Niku maksudnya ngoten. Jadi mikir boten sempurna ibadah niku, kita tidak merasa cukup dengan sholat, dengan ibadah yang sudah kita lakukan. Nah, 5 mikir wau ngoten niku lek jenengan lampai, lek kita lakukan setiap hari niku lebih baik ketimbang ibadah selama 60 tahun. Ngoten nggih? Sampun. Niki wonten pertanyaan kula waos mugi-mugi saged manfaatan kita sedaya. Deskripsi masalah ngenten nama samaran paling Haji Soleh merupakan takmir Masjid Al-Huda, dan pada saat masjid tersebut mengadakan renovasi masjid, sudah hal pasti ada banyak struktur bangunan yang tidak terpakai, dan kebetulan juga ada kelebihan pasir yang kemudian oleh Haji Soleh diambil untuk kepentingan pribadi. Bolehkah mengambil pasir sisa pembangunan masjid? Jadi ngenten nggih, kula niku pernah ngaji namanya kitab Risalatul Masajid. Jadi kitab niku bahas tentang bagaimana cara atau tentang masjid, ngurusin masjid. Masjid niku miliknya Gusti Allah. Boten wonten sing memiliki masjid. Tidak ada masjid ini miliknya si A,
karena dia yang bangun, boten. Jadi kalau walaupun satu orang yang bangun masjid, tetap kalau sudah dinamakan masjid berarti niku miliknya Gusti Allah. Artinya boten wonten sing punya hak, sing nguasai niku boten wonten. Itu kalau kemudian nopo sing pun wonten menjadi haknya masjid niku tidak bisa menjadi miliknya orang lain dengan alasan apapun. Sudah nggak bisa dipakai, tetap nggak bisa dipakai. Makanya non sewu ngapunten, barang-barang sing pun wonten miliknya masjid dibeli pakai uangnya masjid niku tidak bisa menjadi miliknya siapapun dengan alasan apapun. Alasan rusak, alasan boten bisa saged didamel, boten saged. Harus kembali ke masjid. Baik dijaga ainnya, kalau sekiranya barangnya udah nggak bisa dimanfaatkan, dijual, uangnya dikembalikan untuk pembangunan masjid. Kalau itu memang uang pembangunan. Kalau untuk uang kemaslahatan, untuk kemaslahatan, ngoten niku. Jadi nopo mawon hal sekecil apapun yang dari masjid iki ndak bisa pindah untuk selainnya masjid. Atau hanya contoh ngeten, lebihannya bangunan masjid diberikan ke madrasah, ndak boleh, harus kembali ke masjid. Bahkan katanya ulama niku, kalau masjidnya udah nggak butuh, masjidnya udah sempurna bangunannya, udah nggak butuh uang, bisa diberikan untuk masjid lainnya, diutamakan masjid yang lebih dekat kalau memang masjidnya udah nggak butuh. Jadi umpamanya ini hasil pembangunannya masjid lebihannya udah selesai pembangunannya, udah nggak butuh lagi material, udah nggak butuh uang pembangunannya, maka meskipun di uang hasil penjualan sisa bangunan niki diberikan kepada masjid lainnya, diutamakan masjid yang lebih dekat. Nah niki ulama fikih nggih. Tentu dalam ulama fikih niku kadang banyak perbedaan pendapat. Niki kalau ambil pendapat sing paling hati-hati. Karena fikih niku tentu perbedaannya sangat banyak. Ulama niku kathah perbedaan, tapi niki sing kula ambil pendapat ulama sing paling hati-hati. Jadi boten angsal, tidak boleh mengambil nopo mawon yang menjadi haknya masjid dengan alasan apapun. Bekas-bekas pembangunan, alat-alatnya niku boten saged dibawa pulang. Niku miliknya masjid. Lah udah nggak bisa dipakai, nggih dijual, digunakan lagi untuk pembangunan masjid. Dan uang pembangunan dengan uang kemaslahatan masjid niku harus terpisah. Orang nyumbang untuk pembangunan, uangnya dibuat membayari adzan, para pemuadzin. Boleh, harus murni untuk pembangunan. Makanya kalau di masjid biasanya tenlintu-lintu niku dikeparingi 2 kotak. Kotak niku wonten tulisannya infak untuk kemaslahatan masjid, infak untuk pembangunan masjid. Karena 2 niki beda fungsi. Uang yang untuk kemaslahatan masjid boleh dibuat bangun. Tapi kalau uang untuk pembangunan tidak boleh untuk kemaslahatan, buat ngepel, buat gajinya tukang ngepel, tidak boleh kalau pembangunan. Lek uang kemaslahatan maka boleh. Makanya katanya Habib Lutfi niku paling aman masjid niku dijadikan satu, kemaslahatan masjid. Sehingga ngelolahnya niku mboten repot, mboten ribet. Tapi namanya pembangunan, bahkan non sewu nggih ngapunten. Kalau pembangunan masjid itu dereng mantun, sampai ulama yang paling keras niku uangnya didamel lukisan masjid niku boten angsal. Sampai kenapa? Lukisan masjid, aksesoris lukisan hiasan niku tidak termasuk pembangunan, niku hiasan. Niku sampai ngonten. Jadi uang pembangunan ndak boleh didamel hiasannya kayak ngoten, kaligrafi ngoten niku boten angsal. Ada ulama yang mengatakan sampai segitu saking hati-hatinya. Ya semua kembali ke kita, ke kewaraan kita, ke hati-hatian kita. Memang lolah masjid sangat berat sekali. Sampai kalau ngenten pas ngaji niku, lek ngenten rasanya nggak ada orang yang mau siap jadi takmir. Saking beratnya ngelola masjid niku. Wabot ngelola masjid niku. Makanya
paling gampang kayak musola kok tasih ente, tapi sudah namanya masjid niku pertanggungjawabannya langsung nang Gusti Allah. Niki miliknya Gusti Allah. Kita tidak punya hak untuk masjid niku. Ngoten nggih. Jadi niku masalah-masalah masjid nggih. Kita harus hati-hati, lek sampun hati-hati tasih wonten sing ketelisut insyaallah Gusti Allah niku mengampun. Lek gitu sengaja sembrono ngolah masjid niku sembarang celanya niku mengentengkan nggih. Semua akan kembali kepada diri kita, dan termasuk tidak boleh menggunakan masjid untuk kepentingan pribadi, ngumbah sepeda dan jedengnya masjid mboten angsal. Pokoknya nopo mawon niki tidak boleh digunakan untuk selain kepentingannya masjid. Sampai jenengan jalan-jalan kebelet pipis nang masjid kono ae pipis tok jenengan mriku mboten salat, haram jenengan. Jadi cuma pipis ini kan umum ngoten niku sering. Mas kono ya pipis sekno kono. Hanya pipis jenengan tapi mboten salat ten mriku. Niku haram. Nek semundi pipis salat. Salat napa? Tahiyatul masjid napa? Ngoten niku. Sehingga kita pipis di situ memang tujuannya untuk salat, boten numpang pipis. Atau katanya ulama minimal diganti dengan uang. Ya nginfakin lah 5.000. Wong kita ya di tempat umum nggih bayar. Lek itu masjid nggih bayar. Lek mboten nginfak jenengan salatan. Hanya pipis wonten niku pun ucul malih. Nah niku terus ulama niku haram. Artinya apa? Semua fasilitas masjid niku harus digunakan yang memang ada hubungannya dengan masjid. Ngoten pakai karpetnya masjid harus nyewa ten masjid. Kalau dipakai untuk kegiatan yang tidak ada hubungannya dengan masjid, ngoten. Termasuk yang ngeten untuk kegiatan keagamaan, tapi tempatnya enggak di masjid, tempatnya namanya di lapangan. Pakai karpetnya masjid harus nyewa karena tempatnya tidak di masjid. Kalau tempatnya di masjid, boten apa-apa. Oh, tadi nggih kata aslinya kalau bahas tentang masalah-masalah ini kuatah, jadi iku hanya kesimpulan sing kula paham. Nggih. Hasil daripada pengumpulan uang masjid, lantas pembangunan itu kan membutuhkan tukang. Nggih. Nah, lantas diambilkan dari uang masjid itu kemana? Lek tukang nggih niku lek tukang niku masuk ten mriku sepaket. Lek tukang pembangunan niki nggih masuk sepaket dengan bangun niku. Karena kan ndak namanya bangun nggih wonten tukang. Ini kok sepaket. Lek tukang pembangunannya dibayar pakai uang pembangunan nggih angsal karena iku sepaket. Yang ndak boleh niku bagian niku para rabot masjid bagiannya punya pemasjid dibayar pakai uang pembangunan niku sing mboten angsal karena enggak ada hubungannya dengan pembangunan. Lek tukang niku masuk bagian dari pembangunan. Satu paket. Nggih. Saya sendiri di sana kan ya beban masalah pembangunan masjid ini, jadi sering bayar tukang itu karena di situ saya anggap sudah uang masjid dan saya bayarkan dari situ. Nggih, boten napa-napa. Lek tukangnya, tukang pembangunan niku sepaket kalian pembangunan. Karena kan ndak bisa bangun tanpa tukang kan ndak bisa. Jadi pun sepaket. Nggih. Yang ngoten niku nggih kanya kita ngaji niku memang penting lek sing berlalu yang kita ndak ngerti hukum napa mawon yang sudah kita lakukan karena kita mboten ngertos niku insyaallah Gusti Allah niku mengampuni. Tapi lek kita sampun ngertos tapi tasik melakukan niku sing bahaya. Ngoten nggih. Nggih, monggo. Nggih. Napa? Pinjam uang masjid, pembangunan masjid. Pinjam uang masjid. Lek kula ambek sing hati-hati mawon nggih. Lek kula ambek sing hati-hati mawon. Lek kula mawon mboten mawon, lek kula sing hati-hati mboten mawon. Masalahnya ngutang napa nggih? Lek kula ambek sing mboten mawon, lek kula piyambak lebih baik ngambil pendapat sing mboten mawon. Lek jenengan mau ngambil pendapat sing angsal nggih dicari piyambak mawon. Apa istilahnya lek wonten tiyang mau pakai boleh nggih cek nyari piyambak pendapat ngoten niku. Tapi lek kula piyambak lebih hati-hati mawon pakai sing mboten mawon. Karena lebih lebih hati-hati. Wonten ulama sing lebih hati-hati lagi niku uang hasil niku lho, uangnya
uang niku sudah dipakai, boten berani diganti uang lainnya. Fisik uangnya niku lho, uang asli jamaah niku mawon uangnya sudah dipakai, ditukar uang lain niku boten berani, saking takutnya niku. Padahal aslinya nggak ada masalah, yang penting nominalnya nggak berubah, fisiknya ganti uang kan nggak ada masalah aslinya. Maksudnya wonten kiai sing saking wedine wonten niku, fisiknya uang sumbangan niku lho boten diutak-atik. Nggih niku sudah damel saking wedine. Tapi aslinya boten napa-napa, maksudnya uang masjid taruh di bank, kan mesti ganti fisiknya niku, diambil lagi. Yang penting nominalnya enggak berubah. Tapi kalau dipinjam oleh kebutuhan yang enggak ada hubungan masjid, lek kula pribadi, kula lebih ambil pendapat sing boten angsal lek kula, karena lebih hati-hatinya. Kalau semuanya terpaksa ngonten niku, nggih idealnya nggih maringi lebihan lah. Sebagai ganti nopo nggih, terima kasih. Walaupun secara akad secara agamanya pinjam 1 juta, kan nggak mungkin ya nanti men bayar 1.500.000. Tapi kita sebagai nopo selain tanda nopo nggih pun make diparingi lebihan niku. Saya ini lah ngonten lek terpaksa make lho nggih, tapi lek pengen hati-hati sebaiknya boten usah pinjam uangnya masjid. Koperasi niku kata sing melayani pinjaman, koperasi bank lek kuatan lan pinjam masjid niku tasik butuh pinjam orang pinjam niku ngonten lek kula nggih. Dalam Nggih, jadi masjid uang niku ada dua, ada uang kemaslahatan. Lek kemaslahatan niku umum, buat ngepel, bayar tukang ngepelnya, bayar muadzin, bayar imam, bayar listrik niku angsal. Namanya maslahat. Tapi namanya uang pembangunan harus bentuk fisik niki dan sepaketnya ngoten. Nah, makanya kita ini kadang rawannya kalau tidak ada tulisannya, orang nggak ngerti niat hatinya nih. Makanya lebih aman aslinya kan diparingi tulisan. Karena kalau nggak ada tulisannya, orang nyumbang nih damel nopo kan nggak ngertos gitu nih. Niki nyumbang untuk pembangunan, nyumbang untuk kemaslahatan atau nopo. Termasuk kalau niatnya niku kemaslahatan masjid, ndak boleh digunakan diberikan untuk fakir miskin atau anak yatim. Karena judulnya kemaslahatan masjid, kecuali kemaslahatan umum. Nah, niku asal. Makanya wonten masjid pakai 3 kotak. Pembangunan, kemaslahatan masjid, seperti kemaslahatan umum. Nah, sing kemaslahatan umum niki boleh untuk fakir miskin, anak yatim atau semuanya sosial lainnya yang enggak ada hubungannya dengan masjid niku asal. Kalau judulnya kemaslahatan masjid, artinya harus berhubungan dengan masjid. Termasuk bayarnya muadzin, bayarnya imam, bayarnya tukang parabot masjid dan itu niku. Niku angsa. Tapi namanya pembangunan harus murni untuk pembangunan. Nah, sampai kaligrafi ngenten iki mboten enggak masuk pembangunan asli. Hiasan Mas. Makanya kalau masjidnya dereng mantun kok sudah bikin hiasan. Pendapat ulama sing hati-hati niku tidak memperbolehkan dalam penggunaan ngoten niku nggih. Ini kan hasil keliling setiap Jumat. Nggih. Itu kan tidak ada sebutan istilahnya untuk bangunan untuk mana kan tidak ada. Nah, jadi niku masalah penggunaannya kan bisa umum atau seperti bangunan itu. Lah niku makanya aslinya paling aman niku ngomongnya ini semua infak untuk kemaslahatan. Kalau sudah bahasanya untuk kemaslahatan didamel bangun pun tidak masalah. Ngoten lho. Lebih fleksibel ngoten lho ngelolahnya niku. Kalau uang kemaslahatan didamel bangun buat napa-napa. Tapi lek uang bangun untuk kemaslahatan tidak boleh. Berarti kan lebih aman pakai yang kemaslahatan bawah niku. Semua infak ini untuk kemaslahatan masjid. Diambil untuk pembangunan buat napa-napa. Buat napa-napa. Karena namanya karena pembangunan termasuk kemaslahatan. Ngoten nggih. Nah niki makanya mungkin kita ke depan niki harus jelas akadnya niku harus jelas. Niku mohon antara infak dengan wakaf niku pun beda akadnya. Saya wakaf karpet niku beda dengan saya infak karpet niku beda. Kalau sudah namanya wakaf karpet ini harus dijaga.
Tapi kalau bahasanya infak niku lebih gampang. Niki juga kita harus hati-hati kan. Aku wakaf apa istilahnya? Kalau bahasanya wakaf niku nopo nggih? Pertanggungjawabannya lebih berat, harus menjaga barangnya. Kalau infak kan bisa kayak jenengan kipas tereng rusak dijual lagi, ganti kipas baru betul nopo-nopo. Jadi gak harus nunggu rusak. Sudah roto-roto nggak sempurna dijual, belikan kipas baru. Wonten niku betul nopo. Kalau akadnya infak, kalau akadnya wakaf kipas, niku harus sampai rusak di situ. Kalau akadnya wakaf, kan barang wakaf itu nggak boleh hilang. Kalau saya nyumbang kipas, nah niku kipasnya ada yang rusak dijual ganti kipas baru atau nopo. Kalau namanya saya akad wakaf kipas, maka kipasnya itu nggak boleh ganti-ganti, disimpan terus kipasnya itu, karena akadnya wakaf. Makanya yang tadi fikih niku beda akad, nggih beda konsekuensi. Kalau akad maringi ini saya berikan, dengan saya bilang ini saya pinjamkan, kapan beda? Kalau berikan nggih jadi hak penuh. Saya pinjamkan nggih sementara. Niki sami-sami maringi tapi beda lisan, maka akibatnya pun beda. Niki lah fikih. Dalam fikih sedoyo niku diatur. Ngoten niku nggih. Nggih. Sampun wonten nggih, alhamdulillah. Nggih ngeten-ngeten niki sami-sami belajar nggih kula salah nggih. Jenengan tegur nggih. Kula nggih sami-sami belajar, nggih sami-sami mencari contoh yang kula sampaikan, kula ambil pendapat yang paling hati-hati. Karena untuk fikih niku ngapunten Bu, ngapunten Pak nggih. Terus ulama niku orang semakin paham fikih, tapi lek tasawufnya niku kurang, niku tambah fasik. Nana gampang ngambil hukum sing ringan karena fikih niku kuat takbir mau niku wonten 70 pendapat niku masalah takbir apa malih pendapat. Jadi fikih niku harus diimbangi dengan kewaraan, kehati-hatian. Lek boten ngonten nggih ambil pendapat sing boleh mawon sing boleh sedoyo akhirnya karena rasa takutnya boten. Kula sing kula sampeyan iki kula lebih memilih sing pendapat sing hati-hati. Lek mau ambil pendapat sing ringan-ringan nggih jenengan cari piyambak monggo napa nggih. Mugi-mugi barokah dan manfaat wa alam bisawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwa limuqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum wa afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma sholli ala Muhammad ya rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli